Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 24 tarík, 3 mac, 2024. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé zará bicí cónkot de asó, zará bicí cónkot de asó, maiyafuain ók, morotfuain ók, bicí buddí asé de manúic ók, motlob, zará maiyafuain óile bicí cúndor, insán hísafe noóile fonná bicí buijjé, morotfuain hísafe bicí buddí ola, insán hísafe yián óile bicí fonná buijjé. Ene, íine, ziíne boráiya boráiya marór eriya. Íine hísab goró, tuáñre banaiyé de íba hondila cómkedde óibo, hondila buddí ola óibo, hondila demak ola óibo. Tuñí arekzonor Allar bana ola, tuáñre Allaye banaiyé de. Tuñí boinno de no, tuáñre Allah banaiyé de híin loi endila borái gorór, tuáñre banaiyé de íba hondila óibo. Subhanallah. Etolla Allar uzu só, tóile tuñí ar keén no goríba, barik no kualaiba. Bicí buzó yián no kualaiba. Bicí buddí asé buliyóre no kualaiba. Aziyar hotár mazé Rohingya ókkol abbar gas háiba. Rohingya ókkol abbar gas háiba, tuáñra fottí bare bare mousume mousume uggúa uggúa gas hái hái aiyó de Rohingya ókkol, yá abbar gas háibolla tuáñra nalói zoor goi. Nalói zoor goi gas háiba. Gas zodi no háiba de yíanor sobut nai, háiba de yíanor sobut asé, aññí deháiyum. No háiba de yíanor sobut nai de kiyólla, gas no háitam buliyóre Rohingyar e hálot no óito de yían óilde sobut. Gas no háitam buliyóre, geim no háitam. Te gas hái hái aiyé de Rohingyar hálot endila de, cis yíanoré sobut hísafe lo. Gas keén háiyo de? Hár zobanar mazé. Hár zobanat hoilé yíantu bicí dure no. 50 bosór, 60 bosór, 70 bosór zindigi zará lob faiyé, ínor bútore Hasin sáb lota cúru gas háiye Rohingyaye. Hasin sáb to Rohingya gas háiye. Yíantu Andang Kullungottí 70 75 gua sáb uththíl, ín beggúne gas háiye. Gas háiye bade ítara uitara planor mazé házi gile goi gas háiya. Ze honó uggúa sakka kelo, daba kelo, mol kelo, bol kelo, mane planor mazé guli giyói, házi giyói, tuñí gas hái felaiyó de. Zedún 70 gua, 60 gua, 50 gua, 100 sáb uththíl, Miuzon sáb, Azim Ali sáb, folana sáb, Dasana sáb, Mulu sáb, Mottobi sáb, ín bekkín Bormaye de Moge mili céc gorí diyé. Moge Rohingya uggúa dóre, keéngoré? Moge Rohingya uggúa dóre, Rohingya híbaye, Rohingya ziín dhoóñr asé híin loi mili. Hotá híin loi zai Mogoré hoó, Mogoye, Moge plan híin banaiyóre Bormare dhaki aníyore mare. Tóile Bormaye hétolla gas há, more. Héndilla só yíantu aró hodugún sáb ókkol, sáb hoódde Jafor Kawal sáb, B A Jafor sáb, Jafor Kawal sáb, ar héndilla RIF, RPF, folana, RNO, RSO, zedún yar age giyói de ottór mazé part ókkol Rohingyattú uiththé eri. Tutaiya Jafor sáb, aró hoto dóilla sáb uiththíl. Bekkúne Bormar loi fottí zone ebbar ebbar Mogor loi join diyóre Bormare gas dibolla buli kucíc goijjíl. Hár part uçé de Mok loiyóre milo en hoó. Keén? Hár part uçíyore hoóde Mok loi milo. Mok loi milile mottor Moge añára Rohingyar planning loi zai borabor gorí thíkiyóre boni aibó de héndilla ettefak gorí za, itaráre mouka mozin buá garaiyóre, uitará Borma aniyóre dóli di. Noóile honó uggúa lidaroré tuáñra fusár goríyoré soó. Ze honó uggúa lidare tuáñrare hotá iín hoibó, Nur Salam sáb falan zagat boiccíl mitinot, Daktor Yunus sáb falan zagat boiccíl mitinot, Mog loi, Thailandot boiccíl mitinot, Zafor Kamal sáb Bangladecót boiccíl mitinot, Mog loi, héndilla B A Zafor sáb Bangladecót boiccíl, Bormat boiccíl mitinot, Mog loi. Toi héndilla aró za asé, Tuteya Zafor sáb, zedún sáb accíl, boinné Rohingyar part, iín bekkún, ene, éilla éilla part, de asé Mogor loi foila Rohingya gín Rohingya bone, boniyóre gulói baade Mogor loi mil di. Mogottú hoggúa manúic aiyé, no milile Bangladecóre gola mazottí mil di, milaba. Toi musolmanor purogram beggún loi Mogor eçe foóñse goi. Toi musolmane hoggúa tabbe hísabe foóñse goi. Bormare dhaki aní ítara musolmanor purogram mazé faní edde oin dórai di céc gorí di. Ekbar, duibar, tinbar no. Aziya Rohingya yó asé, Borma yó asé, Mog ó asé, zetodin foijjonto umor óiye, etodinor halot endilla. Hotá buzón né? Ibá akeriya háiba de gas, ibá akeriya háiba de tuáñra. Ebaró aijja yó fitina ódode musolman ókkol zaiyóre Bangladecóre mazé tiya gorai, Cinore mazé tiya gorai, Rohingya koum ókkol Europe, Amerikattú, Arob ogairattú, ikkattú ikkattú zaiyóre, Bangalot zaiyóre, Mogor loi mitinot boiyér goi, boiccé goi, hotá óiye, eén óiye, añára eén goijjúm, eén goijjúm, surka surka goródde. Iínolla buliyóre, tuáñra ARSA r manúic ziín asó, iín kemot mazé, ar Bangalor mazé, Bormar mazé, iínor mazé, iínor mazé mara hoódde, hítara mara bad de. Tuáñra no furailé ítarar plan success no ódde. Étolla ítara mara bad de tuáñrare. Étolla tuáñra moródde. Fottí barbar, fottí barbar. Hítarar mitinor mazé héngori héngori moijjé. Ebaror mazé ítara beggín dol ói óre hotá hoódde étolla. Hé safín tuáñrar uore foredde. Yián mukammol kiyal goró goi. Honnín foredde? Saf honnín? Ziín Rohingyaye miting goijjé, Rohingyar bútore dui tin part. Uggúa morde mujahidor part. Ar uggúa muri sára, muri sára, de asé sóinno lotar part, muri nai. Hotá hoiye sóinno lotar part. Sóinno lotar part zibá asé, ibá óilde, ar honikiyór muri lof faile, e muri híbar uore boddi, ite hawa hái hái ere soli zaibo ide. Ibá óilde ehón fonko, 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 inore ki hobo, hoddé óile, kulkulla ari, kulkulla, kulkulla part. Ehón soler de ibá. Toi kulkulla part ibáttu bol táke. Kulkulla part zibá asé, uore kulkulla bútore dhol dhoilla, uore kulkulla, bútore dhol dhoilla, baáttu saile tel teilla, en hoódde, ibáre Rohingyaye hoódde kulkulla. Mane, Bangalor mazé yiántu itará gila. Bonaiya boinna lidar hodún manúic inottí pawar asé. OIC r mazé itará atmaijja asé. Atmaijja hoile saiyó abar uikká kiyal goriba. Ó giyar mazé, Cinar mazé atmaijja asé. Héndilla Europe, Amerikar mazé atmaijja asé. Ei manúic ín, de asé hoçé giyé, London, Amerikat atmaijja asé manúic ín Bangalot giyé. Bangalot zaiyóre, Bangalor sorkaror loiyóre dol óiye. Bangalor sorkar mani óilde ki? Rubbanor feeling saiyó no hoó zani, Tiripati Sóinnofat, en hoó de, Tiripat edde Sóinnofat hoó de, Tiripat edde Sóinnofat. Kingdom brother, all right. Alhamdulillah, jazakallah khair, Abul Kasim bái, Allah cúkuriya. Tuáñra zara sór, Allah tuáñra beci dami manúic, koumor ham goródde, héilla manúic uddá, añárar hotá fúnor. Allah jazakallah khair. Tóile tará tin sair zon yiántu Bangalor mazé giyé. Toi Bangalor sorkar óiye de Tiripat, na, Tiripat edde Sóinnofat. Tiripat edde Sóinnofator kissá age hoilam, fuanar uore thair mas fade. Tiripat edde Sóinnofat mani nares kuçar mazé fuana, nares kuça soit ói giyé de ere thair mas naholor bóñrotti thair mas neeledde. Íba óilde ki? Tiripat edde Sóinnofat, Sóinnofat. Tiripat óilde angasor agat, beça angasor agat am faitte uiththé, lamat mazé, lamat mazé beçiye, beçaiye am farer, beçiye añáre ar zonoré hábai der. Beçaiye hoó de, "Kiyá goró, kiyá goró? Tui añí am farir ar zoggo beça uggwáre haçe haçe hábai der." En hoó. Te nizor maite hoó de, "Beça lamai, halat ki tui ki cinos? Uite gas ikká sai sai lami fare na, gas sai sai lamer." Baade giyói, uitaré luwai de, hoó de, "Tui ekka luwai tha. Añí taré ekka dahái." Beçi uiththé uçí am fara cúru goijjé, kintu hánna dhak marer de ki, hoó de, "E ki ki? Añí am farir, tuñí beçi uggwáre hábai felor, ibá beçi hoçiyar?" En hoó. Sóinnofat. "Beçi hoçiyar?" Ei en hoi galali gorá cúru goijjé beçiye. Te beçaiye mone mone báfer de, gasor agat táile lamar mazé endilla dahá za de bála. Tar hotáre tattú biccác gorá foré. Honó rasta nai. Yián óilde ki? Sóinnofat. Ene tar hotáre tattú biccác gorá forer. Yaiyo, bazi ókkol, Ruáingga ókkol, tuáñrar hotá tuáñrattú biccác gorá forer de. Ene ibá óilde Sóinnofat. Zodi Tiripat forar de óile naris kuçar mazé thair mas faa foribó. Te ere de naris kuça nai, thair mas hoçé faiba tuñí? Toi yá Sóinnofat forar de tuáñrare, tuáñrar hotá tuáñrattú biccác gorá forer de. Ene yiántu hoóidde hoddin age tará hoçé giyé, hoçé giyé. Zaiyóre ki goijjé de, uitará dhakiyóre loi giyé de uá. Te ere itará buzér de ki Bangalor sorkare añáráre Mog edde Borma, Ruáinggare dunuware milar en buliyóre buijjé. Bangalor sorkare Mog edde Ruáinggare dunuware milar buijjé. Toi Moge de uitaré thiañ diyóre dhufáiyé. Hare? Eé? Moge de uitaré thiañ diyóre dhufáiyé. Tóile ita tui ham gorá no foré né, itaráre dhaki? Toi ehón ham gorá foredde híyanolla itaráre dhakké. Itaráre dhakiyóre hoódde, tuáñra aiyó, tuáñra loi Mogor loi milai di. Mog ó duizon dola goijjé ere. Kiyá thiañ diyóre itaráre dola goijjé de, itaráre, itará thiañ diyóre huá bad de ere. Musolman nin dhak, tuáñra thiañ hodún loi bilo, endilla endilla gor. Te ere, u kemor zimmadar, uite Holi Husen wa, ya, giyar, mane, APBN or zimmadar, wagaira wagaira, kemor mazé aró hodún zimmadar nai ne. Híntu yó dui ekzon raikké. Kiyá paáte thiañ dile beci thiañ de. Honó paáte zodi thiañ de, million, million, billion thiañ de. Ekkán ham ín successful gorí faijjé hoilé ítattu ar ítar soiddó guccí uddá uçíbo ói hán uore. Edún thiañ de. Faijjé né? Toi, tóile ítara Arkanor zobinottú tuáñra hotá iín buzí moza no faiba. Kiyá? Tuáñra fúno de ohazor maincé. Uggúa ham gorí faro de maincé fúno de no ya. Ya noóile tuáñr temper giyói, tuáñttú góror mazé honó ham nai, mobail uggúa loi boi táikko, tuñí endilla manúic bekazor. Tuñí ham gorí faro de uggúa thiañ hamaiyóre sodeka gorí faro de manúic uddá no, tuñí endilla maincé hóbor fúno de, hotá fúno de, hétolla ham hotá honó hazor no óiye de. Uite fúni no farer, ya noóile íte kaka lainot asé, noóile íte hamolla duñrer. Fúni no, hétolla ham no de. Unti zimmadar ín ó aní de, Mog ó thiañ diyé de, ítarattú buá mikká fúna forer. Ítara de gasar agat. Rohingya ókkol dhak maijjé motor hoó de Bangal sorkare dhaikké zai. Zaiyóre saár de, ó ítara dhahár ó ze zimmadar asé, mane ín híte dhahár. Ibá kemor mazé de asé, APBn fulicor zimmadara, ibá RAF or zimmadara, ibá NSI zimmadara, ibá folana zimmadara. De hon beggún cúd dóri boiccé de. Te itará hoódde ki, ín Bangladecor sorkare dhaikké de noó ki? Itará hoódde ín Bangladecor sorkare dhaikké de yían noó ki? Ói. Ói hoóde. Toi tuáñra itará dec azad gorér, tuáñra bák loiyó inti. Keén óibo né? Itará dec azad goríbo, Moge tuáñrare bák dibo né? Eén hoó agottí. Honódin udda, ó bái, mui ekkán gór bañdile mui tuáñre maar feçor bái ók, mui duk gorí bañdóm de, tore Bormattú tore aníyore aññí mirat dim né? Ó sai. Etteran zaga yían no didde óile ínolla bicí hoijja giyé, bicí bisar goijjé ínolla. Uin dibo né? Ettór dec ekkán, hodó dóilla koum asé ere, ítarar fuain cúain moriyóre tuáñrar fuaindóre dibo né? No dibo. Ói. Toi tuáñra, tuáñrar koumottí anokcá no faa foribó. Mane, mani óile tuáñrar koumottí anokcá, itarar uore honó agat no faa foribó. Hon tarar uore, utarar uore, Mog bagir uore. Tuáñra asó de endilla táko, tuáñrattú itarar uore honó ekkán anokcá no faa foribó. Noóile, eba tuáñrare edde, Mogore edde, Musolmanore milai di faridde, itara dec azad goille, añára tuáñrare ere rakí faridde, tuáñrare rai faridde. Tuáñrar loi, itarar loi mokabela gorí didde. Tuáñra yían mano né? Ói mani, manile ekkán habos goró. Habos yían uitará aidi. Yían ikké no de, ikké itarare kissú kopi udda no de. Atikké daháibo de, kopi udda no de. Ene, habos ekkán goró. Itará yían loi kúci ói giyói, habos yían loi. Toi añárattú ki gorá foredde, kemor mazé ziíne ARSA re support goijjé, hítare mari fela foredde. Ar nokcá no zafán uikká. Ziíne support goijjé, daháiye, ínore mari fela foredde. Ínore mari felaile, ítarar maa bafore duk dile, dóri dóri bandile, toi, ar ínore mari felaile, ínore duk dibolla, koum hísabe ki mari felai fari né? Hat gana maille, ói endilla ari. Toi kengora, ínore osa forer, osile, part tuáñrattú aró asé eçé. Bangalor bútore aró part asé. Ínore lamai diya forer. Ó, aró lamai diyo. Maro, mari felo. Kissú kissú mari felo, kissú kissú mari felo, kissú kissú guná dilo. Toi ítarare support goríbolla, ei dehón niya, ibá NSI, ibá APN, ibá folona, ibá RAF, ín zimmadar, ín bekkúne tuáñrare support dibo. Thík asé na? Tuáñra zo. Ene? Tuáñra zo. Íne tuáñrare support dibo, background dibo. Ói. Te ítarattú ki gorá forer? Uçé zaiyére, gunári luwa forer, mara forer, bái fela forer. Kiyólla? Ítara zaiyére uçé honó Mog bagire ar nokcá no de fán. Ói ki no? Ín hás foidde. Ín mukammal hotá hoi, tuáñra beci bekazor maincé mone hoó de, bái, ín óile honó faida uthái no faro talla. Bekazor manúic motolob, honó hazor no zode, bere góror mazé okizo fori táikke de mobail loi, etalla. Tura mura zodi hamot óita, honó ekkán zimmadari loi faitta, honó ekkán dahate tiyai faitta, honó kissú gorí faitta, tuáñra ín mozbut ótta aita. Uggwá like di faro de, hé dur uddá tuáñrar bútore nai. 128 zon maincé sór, añc zone like diyo de. Te tuáñrattú ettarani hudda nai. Te etalla tuáñra ínore kamiyab hotá ín fúni, ínore hoddúr óide no óide zasai goró de, héddur suddu zani ariba. Mogor ín ógiyoi. Hondin ógiyoi de, añí hoiddin ógiyoi. Itarar loi, itarar loi habos ógiyoi. Mog bagi dui ekzon loi, lidar dulmikiyar dui ekzon loi, itarar kemor mazé sorkari fulic piyada dhaidhor asé de hín loi, Yurop Amerikattú manúic zaiyóre, óre lidar boniyóre, thiyaiyóre, miting óiye manúic hín loi, hín loi ín beggún ógiyoi. Toi ítara ARSA re support der, ARSA ítarare marer, ítarare marer, ítarare mariyóre dóriyóre, support dibo hoiyé de, etalla ítarattú gorá foredde, noóile íne hono, ARSA hoódde íne, añárar koumore zulum goitte uiththé de no. Ítara itaráre mana goijjé dé, tuáñrar torfótti Mog bagir uore ar dhokcán no za foribó. Ítara dec azad gorer, tuáñrare bák dibó. Ítara dec azad gorer, tuáñrare bák dibó. Toi habos goró, bák dibó de yián habos óiye. Toi tuáñrar torfótti ar nokcá no zailé dibó de. Te ar nokcá no zailé en hoódde, sóthík kága de 12 thiañ di beccíl, 66 thiañ di beccíl hoilam dua. Toi gadá tuçíle de Mokka Modina deké, Mokka Modina dekér keéngorí no dekíle de hámaka sud de yián sóbut óibo. Ótoi ne. Toi hámaka dekí en hoó forer. Toi yó ítarare bák dibo buli hoiyé de, habos goijjé de, e habosor uore bót di, ítarattú, ítarare support diya forer, ítara hoór fonná zagat asé bóle, yó ke mastor ne decor mazé, dase beggúne miliyóre obizan salar bóle ehóno. Mane, ke mastor hoilé bálla, ehón obizan salar bóle. Toi supporter ókkol, zara nun háiye, zara zul háiye, kura gussór zul háiye, toi ítarare dóredde, ítarare maredde. Toi kiyólla, ín perecanot fori gilé goi, morde mujahid ókkol zara asé, ítara ín tui eri di félaibo, en eriya. Ín eri di perecanot foille, añára halla aiccé, kiyólla gorir, añárar ma bafínore ore marer, en goi dil zolile mottor, oite hátotte ham eri di félaibo, endilla ari. Toi ín ógiyoi de mamela tuáñrare hoidde. Ógiyoi ín already. Lekin tuáñra hoçé eçé. Te tolla tinte ankori furai giya. Mog bagiye hoódde, falana lebele, i dazana lebele, i mazana lebele, i rasidon lebele, i busidon asé, mondu asé, edin yián loilum ottar, halas ar kam furai giya ítara to. Ya uitara bana bum maron, maron, hone maron. Ó zin Bormar sorkar asé, ítara bana guri, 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 guri bum maron, maron. Ar Mog ókkol musolman madrasa, madrasa gore, gore, gore táibo, Borma ya aiyóre bum maribo. Toi Rohingya guzoribo. Toi ítara, ítarare yián hoi no faribo de ki, tuáñra musolmanor farat ká boi táikko, oto Haibaror mazé Mog bagiye goli, hé gole fara iduwa, eçe Haibar mata bóle Mog fara ni, fosim mata ne fum mata hoileó dui mata dui dhoilla bóle. Ekka fosim mata, ekka fum mata. Eçe hom mata hon zani Mog fara bóle, ar ek mata bóle musolman fara. Toi musolman fara asé de, Mog fara zin asé, e fara gine, musolman fara gine, ginore zaiyóre, ere musolman tinno aiccé, engori lagai di, tara ma baf dóri niyé di. Toi tara ki goijjé? Tara de hono kiccu no gore. Ekule gileu marer, ekule gileu marer de. In sobut, sobut. Te endilla óile tuáñra ógiyoi de mamela in ar ficcá zaiyóre buza no forer. Ehón bana game gas háiballa baki asó de. Ehón bana gas hái goríyore joldittú joldi gas háiba hoódde yián olla baki asó de. Hoddúr foijjonto, gas no háile dabai asé. Gas háile dabai nai. Gas no háile hoódde tuáñrare ankari ítara zottót Mondu odde busidon loi félaibo. Iyaiyotte tuáñrar akser foroinna mastor mari félar. Hodoilla duksan goró soya ítara, in ítararó zanai no faredde. Hon tarare, ítarare zanai no faredde, zará loi ag goijjé, habos goijjé, ítarare zanai no faredde kiyólla. Eçe de asé, zanaile uldo ói zargói de. Bák no lobi niki, loile añárattú in gorá foribo, endilla ói zargói de ba. Arkanor zominor uore mastor zat ziba asé, iba mari félaiye. Nombor 1. Tabbe udda mastor zati zodi tabbe táile ítara udda mari félaiye. Arkanor zominottí fucála zat ziba asé, ibare mari félaiye. Dóri loi giyói, yá mari félaiye. Aijja ekkán beci zoruri hotá, ziba harahari buli hoór, Jalal Ahmod Nurullah farar, Jalal Ahmod, iba mara giyé, Allaye rahmot gorouk. Beci Arkanor zominor modot goijjé de, er bútore modot gore de maincór bútore. Te kiyal no accíl cúrute hoibolla. Iba mara giyé, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ibar fuain sáindore Allaye rahmot gorouk. Ibar gunare maf gori douk. Ibar fuain sáindore sobor ata formok. Ekka homade tuáñr óilde beci modot goijjé, hás gori mui mutakkid zano. Yar bade no manúic óre duk fa, ere 200, 500, 300, mui hás zanom ín. Toi beci modot goijjé de manúic. Duniyaittú giyói, endilla ar yátolla hoide thaim thaite kessú goró, en hoi diba. Tóile Arkanor zobinottú mastor zati mari félaiye, moloi zati mari félaiye, foicáwala zati mari félaiye, tijariyot goróinna mari félaiye, Rohingya koumor sorbara ziín asé mari félaiye. Hotá buijjó né? Hone? Mog bagi. Kiyá? Hítara dec azad goille, e fañs kisimor manúic iíne hók magibo de hétalla. Iín ziín ókkole ettefak goijjé de, iín fodda aiccé ókkole iíne kiccú no sine. Iín noiya halotor maze ettefak goredde. Iíne ki goredde? Iín noiya halotor maze maincé hoó de no, aibar hotá ar murubbi hozon asé, hozani gom gori hoto no fai. Oi murubbi hozon asé. Maincé hoó de, Rohingya hotar bosón eriya, ere hono corma no gore aibar. Sara sara bal uille adde adde sa, hoó de no, ere ken kec fuillo, en tel tella zagat. Ere ken endilla óilo, endilla óilo, ekka maincé hoó de no niya. Iye, endilla ari. Toi itar noiya noiya lidar boinne to, tara adde adde sar. Hotá buijjó niya? Lekin itarar baf ókkol, bafor baf ókkol, bafor baf ókkol ziín asé, iínore Mog ókkole duka diye de, har har zobanar maze, har har zobanar maze, har har zobanar maze itara kitab iba fori no sa. Toi ehón zotto sara sara bal uiththé, itara adde adde sar de. Hotá buijjó niya? Adde adde sar de. To uitarattú ekka fusár goittó ba, hoi faittó. Masalan, Nur Salam sáb. Íbaye Mog loiyóre mukaida goijjíl, somoi uggúa accíl de íba. Duwa zole ziyata manúic asé ehón. Bi Jafar sáb, Jafar Kawal sáb, iín tin de gelgói, duniyaittú fura gelgói, zibgói. Nur Salam sáb. Íbaye Mogor loiyóre mukabela goijjíl. Boithok goijjíl, mustokil, ege zan milibólla kucíc goijjíl, en goijjíl, on goijjíl. Hotá hoó ekkán, óre ze goré arekkán. Hotá hoó ekkán, óre ze goré arekkán. Itara hotár uore otol táa zagói, uitara óre zaiyóre Borma matai aniyóre, nat diyóre, itara entú zar buli hoi mari di félai. Lekin aró itara ki hoó, hoó de Mog ókkole hái no fare de. Mogor party ókkol accíl, iín hoó de hái no faitto de. Añára tikkini gorí dhail loi zaito, duwa bondukor dana udar loi zaito, duwa en goitto, on goitto, itara aró en hoó añáre, bout partor manúic ókkol loi pai itara. Moge hái no faitto de hoó de ken goitto mane, de dhail magito aito hoibo. Itara en gorí hoó de party gorér de hoó de. En goitto. Engun engorí itara bec háiye duwa, itara nac gorí di félai. Barbar, barbar. Aijjó zole ziyata mesal asé. Nur Salam sábore fonko banai de, kulkulla banai de. Uottú tel tella, bútore dhol dhoilla, lamar mazé kulkulla, íba óilde Nur Salam sáb banai de, aijjó ziyata asé. Héndilla Nur Salam sáb baade, héndilla Daktor Yunus sáb. Héndilla Daktor Yunus sáb. Uottí sailé tailé kúb tel tella. Bútore dhul dhulla. Lamar mazé kulkulla. Iín ki Mogor loi mukabela gorí, Mogor loi héndilla boiçók gorí eke eke fañs bar, 10 bar, háñt bar boiçók gorí, íbar nize baze boiçókor mazé, habosor mazé otol táa zagói, ere bout maincé habos neelai deháiya, Nur Salam sáb loi goijjé de, Daktor Yunus sáb loi goijjé de, bout maincé dahá. Lekin itarar loi habos gorí, itarar loi habos de ne, uitará untú zaiyóre Bormare dhaki aniyóre hái de. Zole ziyata, zole ziyata mesal. Tui ya hodún manúic, maincé hoilam de foila, sara sara bal uiththé addi addi sar. Mane, to addi addi sór deri. Masalan, zaiyóre añára ettefak goijjí, añárar loi hamor hone ki bái, ekkán ikkini sára doce doce gór banai de, 10 mite 10 mite, hintu zudi mar beçor bái buli hoi, uggúa gurfa ítare miras no dór dóile, etto dec ekkanottí, eto dóilla manúic, ínottí, ítarar fuain cain mori, ítare azad gorí, tore kengori dibo de yián biccác gorór hoó, mazottí aró dalal uggúa tiyai. Fuar mazottí aró dalal uggúa tiyai. Mane, dalal íbare ítara sorkar buli buijjé, sorkare óre gujjat hoi uddé no fare. Agarce tura tura hoi failleyó, hín bakolla uitará diyé de híbare boratolla hoi fare de. Tetella hoiddé tuáñra fitino beci hañsé hañsé aiccó. Tuáñra keén goijjó de? Beci hañsé hañsé aiccó, tuáñra gas háibolla. Tuáñra gas ibá háiba de asá, en hoór aró, hóde añáráre nodilé, añára keén goijjum de ekkán sual no goré, tuáñráre gas no de, tuáñráre dec no de, habos façi felaiyé, ítara dec azad gorí felaiyé. Yá zen tuáñrattú kiccú goríbolla okat nái. Honni? Ziín Mogólloi mille goi híin. Ziín Mogólloi mille goi híin. Manúic híin, Iurópot, Londonot, Amerikat, wagairat, wagairat ziín Bangalot zaiyóre, Bangalor fulic fiyada hoggúa mazóttu tíaiyóre, Mog aníyore, mazóttu milai diyé fangóre habos gorí, héngorí ziín Mogólloi mille goi híin. Manúic híine buzédde añáráttu okat nái, añára Mogé zeén hoó héngorí solí, e andase mille ói di. Toi Mogé zottór nodiyum en hoibó, añáráttu nái, tuáñra refugee hísabe tái faribá de, añára bicí dec, bicí duk gorí dec azad goijjí en hoilé mottor Bangalor sorkare ítarare guli dóri faribó? Bangladec cán uddá hondin Mogé hári loi félaibo, yián hísab no gorér. Bangladec cán uddá hondin Mogé de hári loi félaibo. Yián Mogór tuñçe tuñçe aiccá Bandorbonor mazé. Cín cong mín cong uggúa uiththé de. Íte, yián añára, añáráre, añáráre, sira sa yián hoódde íte. Ene? Toi yián hoilé ítara zaiyóre Bangalor ze leadership der, Balgiriyar, Falgiriyar ziín asé, iíne zaiyóre oçé dibo de héinla surot asé né? Mogótti azad gorí, dec azad gorí loi añáráre dibo de héinla surot asé né? Yián tulóta noiya zindigi fitin cúru no óibo? Fitin cúru no óibo? Ar tuáñra iín goródde, Mogólloi milor, Bangalor sorkare milai der, fulic fiyadaye milai der, iín koumoré buzáiyo né? Hotár koumoré buzá no foittó né tuáñrattú? Hé? Tuáñra iín koumoré buzáiyo né? Tuáñra gas háile mure mure hái felaibá, maincóre no fúnaiba. Iín tuáñra clip save gorí raikkó, an korib gasor thaim aiyédde tala tuáñrattú laiba hái, ar motor honó biccár nái. Ene, iín tuáñra koumoré buzáiyo né? Koumoré hoiyó né? Añára Bangalot zai, Bormar loi milir, Mogór loi milir, Bangalor sorkare milai der, ítara zimma asé en hoiyé, Sinar sorkar zimma asé en hoiyé, toi ítara zimma diyar iyóre gorá bad de, toi ítara zimma diyóre gorá bad de, ítara de asé Mahamid Tinappu óiye Bormare fana goríbo de. Keén hoó? Tuáñra en buli buzíyore, Cinaiye taráre sáñt der, Moge taráre sáñt der, giya auzubillahi minash shaitanir rajim. Indiaye Mogore sáñt der, Cinaiye sáñt der, Bangale sáñt der, Amerikaye sáñt der, hétolla ítara faredde. En hoór. Tuáñrar niyot. Tuáñra sara sara bal uiththé, adde adde soódde, hítarar niyotor mazé yián, yián. Toi tuáñrattú honó kuwwote takot hodin tuáñrattú kiccú nái. Tuáñrar fiçottú tuáñrar beçiyan uddá no dile tuáñra faribá né? Tuáñrattú honó kuwwot takot hodin kiccú nái. Toi endilla nái de etolla tuáñra uitarár loi mil dibolla kucíc goródde. Hítaraiyó tuáñrare boñlor toler keñci hísafe rakédde. Hondin asíyore feide honó hísaf nái. Tuáñra iín koumoré no buzó, zossé zodi Mogé juab di félaiye de óile, tuáñra zar zargá tete ga áraibá de. Hunikiye zimmadari no loibá yíanor mazé. Ehón de kemor mazé manúic mara bor, uitarár loi miliyóre maror, maror. Toi tuáñra hunikiye hoó de e sular mazé zimmadari loibá né? Moge deny goribo de ottót, Moge juab di félai dibo de ottót, tuáñra ze tin zon, fañs zon, hát zon, ARU-r member uddá zaiyóre, eçé de sodor bodor gorór goi. Toi gorór de iínor mazé tuáñra zimmadari hone loiba, Moge bigiri zaibo goi de ottót. Hunikiye no loiba. Kiyá? Surul mal mure mure zoggói, guli male zoggói din, guli male zoggói din, guli male zoggói din, eilla zaiba goi de. Bekkíne, bekkíne. Ene, bekkíne. Te no loile, yián tulóta tuáñra abbar program ki goriba? Hodo no haçe boijjila diba, ya part zuron do. Hodo ya party goro, hodo beggín mili zaigoi. Accá, ene. En hoiba de no. Kiyólla yián utte ekkán zole ziyata misal só ya. Folostinor mazé Hamas hodo uggúa. No? Uggúa ki? Hamas. ar uggúa Mahmud Abbasor, ziba ehón sorkar asé, ibar part. Toh Hamas olaye zodi kiccú goré, kiccú goré, itar ekká tutong óito sailé mottor, Mahmud Abbasor party ziba asé, ibaye zaiyóre guli mari, itarare tozza mozza gorí, siyañçai biyañçai, sodor bodor gorí fele. Hotá buzón né? Abbar itara zuron de, Hamas olaye abbar itara sodor bodor gorí fele. Kiyá? Itarar demak dhon Hamas ola ókkolor. Kiyá? Itara hoódde musolmanore Israile hái fele din, itara ya zainné. Musolman ókkolore Israile hái feler. Te Israile hái feler de yián duñra duniyaiye zano. Endilla itarar demakor modé. Ya zainné de no niya. Tóile itara ki goijjé? Barbar uçé, uitará mari báñgi di. Kiyá? Iye Arkanot aile óiye de no niya. Dóro, ya, ARSA ola setiyóre uçé. Training mening diyóre itara 20-30 házar fuain tuain dola goijjé. Ze training diyóre duñra diyé, laile aiccó, en hoiyé, en hoiyé, en hoiyé. Toi itara ín hoóra, eilla goillé tuáñra zaiyóre ki goró? Support goijjé de hone, soborot giyói de hone, fottí bolokor mazé de fottí dóilla manúic asé. Itara to uggúa juan fua accíl, íba óre giyói. En goillé mazé tar boin loi zaiyóre óre zena gorá cúru. Tar maare loi zaiyóre óre zena gorá cúru, balazuri gorá cúru. Keén hoó? Toi ite óre, itar boinore loi zaiyóre óre, koume zena gorédde, zulum gorédde. Gór gam báñgi der, sular loi zargói, en loi zargói, fúno ódde no ni bottin. Same to same Filistinor hábar. Filistinot de endilla, o Hamas ola uçé, Mahmud Abbasor party bái zaiyóre báñgi de, tarar ma babore, en gore, ten gore, in gore de. Ten goitte goitte, ele, yián to hom mac age, itara akiri seti uçí, zaiyóre Debal fara, Mebal fara zai, engori mari, to iyan banda façi lode. Israilotte musolmanor uore rag hoddúr asé de yián, yián ot faile de. To itara ki hoór? Hóde itara naic goijjé de. Hamas ola naic goijjé de. Kiyá? Hóde decán báñgi di. Manúic cín hóde ya 20-30 házar manúic mori gel goi. 20-70 házar manúic duk faiyé. Decán hóde báñgi diyé. Yián báñgi dile honó sual no goré duniyaiye siner de. Gura musolman báñgi zaito óide. Keén? Gura musolman báñgi zaito óide. Dec beggín hábala ailde ite. Ya gura duniyaire hábala iye. Ya to gura duniyaiye zainne. Social media mazé zin dor goró, YouTube bade baki beggín Israil. Bakigín beggún Israil. Te hétolla ya gura duniyaiye zainne. Hone hare hoddúr háiye de yián. No farer de no kiccú gorí. Te iyá yó, itarare de asé, office olare, Rohingya team olare, itara zai zaiyóre, itara untu Mog loi mile, part uggúa bañdé, part uggúa bañdí mac borabor goré, en goré, ten goré, hen goré, on goré, on goré, on goré, itara en goré, itara dawa de de ki, ar hono itarattú perecani no aiyé fán, hono part no táka foribó, no uça foribó. Buzón na? Rakhain beradar ókkol, hono part no uça foribó. To no uça, uçile itara tuáñrattú mari báñgi diya foribó. Fariba né? Fariyum. To farile aiyó. To farile kengóri gorédde hóde unti manúic eto zon eilla eilla fálana gorédde, endilla endilla hóbor faiyí, itarare mari de goi. Unti sorkare support dibo hoiyé de, sorkar unti, eddin RAB ola aile, eddin NSI hóde itara aiyér, eddin APBn hóde itara aiyér. Unti de, ar sur foinde fóti asé, kintu hók gua tanile itara hók zon zai, itara gór gór goi, ibare zena góre, itara háli loi fele, in foin hono, ar sur mani hono foida aisi zena ko, dahait gunda hin no, itarar amor mana goredde. Hotá buzón na, amor mana goredde, amor manto zaiyóre, itarattú koumor moiddé hóraf ói zaga goredde. Noóile hono in Rohingya koumor fuain, Rohingyare zulum goittó de, in no. Rohingya fuain dol subbita fuain ar nai. To itarar amor manto zaiyóre, itara ki ói zargói? Zulum gora fore, zulum hái zargói. Buzón? E hál. To, ya, itara kessú toiyar goille, óde Falestinor dóil, itara zaiyóre báñgi der, itara en gorer, itara en gorer, itara en gorer. Allah tarare zeéñtte cókti de, héñtte mariyóre mumikká de, de hotá endilla. To, bakiyó, ankorib itara uggúa gas háibo, tuáñrare no fúnaibo. Hotte ankorib uggúa gas háibo, tuáñrare no fúnaibo. Eçe aró ki goijjé so, Arana buli hoiyóre uggúa kúille ya. Furan cóitan beggín dol óiye de. Aijjó part kúli raikké de, koumolla kamiyabir kiccú no goré. Honó mikká statement nan baade. Statement de tuñí yó tuli faro, hailla tuñí ekkán tuló na maincé yíano fore. Bála bála hokkán insaniyotor hotá leikkó, lamattú zaiyóre enem buli hoi leikkó, furai giyé. Age na, e hoggúa londur iín baade ar kiccú ar ana hodé ibar zoriya koumor ere kiccú óiye de nái. Honó faida óiye de nái. Ítara yó koumor hókor dabi goré ódode. Hotá buijjó né? Te tálla ar ana ziba hoór, iba endilla uçéra, hailla yó ekkán furi ekkán tuillí statement. Te hoilé endilla mazé zaiyóre joldittú joldi 1 mac, 2 mac, 3 mac, 4 mac, iín Allah hoiyar dile ottót iba tuáñra gas háiba. Ó ma, honógguaye cina leikké de bazi ókkol. Allaye hedayot gorouk, bas Allah rahmot gorouk, endilla ken goró ra. Dahari cina leikké de karati maijjé man goijjé de. Toi tuáñra dekór, zettót mazé ítara defeat hái zaibo goi, tuáñrare team fit dibo, zar zar gáte de gá sarai félaibo. Kiyá, Moge zindi bosór di aiccé. Ya tuáñra yó zindi bosór hái aiccó gas. Eilla ainar dóil caffaf, saf, kúlasa, ói baade udda tuáñra fitina zettót mazé kuffaror uore, ar ói tibar tabar sorkar ibar uore, ibar uore dunuwaye milai dedde buli hoiyóre iín zettót mazé tuáñra hádode zaiyóre mille goi, ikkána hárer de, itarar bicar no gorer, itarar hotá moton koum ore no lame, marar no lame, duwa bonduk no dóre. Te itarattú ikká barai zaga foré hámaka. Te ikká baraiyóre, itarare aza bela foré, uan gora foré, hé niri. Horat dile ki dibo? Tuáñrare horat dile ki dibo? Buza foribo. Horat dile ekkán refugee card dibo, refugee zaga dibo de. UN otte tuáñrare fala foribo. Buijjó né? Ar ítara gas háile zar zar gáte te córibo de, tuáñrare honodin ciciyan zana no dibo. Añára gas háiyi, Moge añárare enen goijjé en hoiyóre. Yián tuáñra aijjó thaim táile tarattú fusár goró. Accá, ene thaim táile tarattú fusár goró. Ar tuáñra iín hók hottí faiyó, endilla goríbolla. Kiyá, ARU mazé de cici banai. ARU mazé cici banai. ARU mazé cici nai, ítara loi dialogue goríbo de, eilla gorí ore dialogue goríbar nai. Mog loi no, Borma loi dialogue goitto hoiyé de, Mog loi hoiyé de no. Uggúa hátiyar dóre de party. Ítara nizor koumore sáñt no di, Mogor loi mili, Mogore sáñt de de bazi ókkol. Hondilla, hondilla din homi giyói, subhanallah, maincótti gola hafer. Allah taala toufik douk, hotá beci accíl. Video tidiyo kissú Moge gail tail de duwa, kintu kissú video tidiyo accíl. Iín dahá aró video kissú goittó mone accíl. Toh somoi no. Accá, ene, incállah, aijja gorí ar uggúa diyum. Iín beci zoruri video, maincóre rabete link share goró, onora 152 zon asó line or mazé. Iín link share goró, yián hámaka fúno, fúnile, fúni giyé zodi intukka ham gorí fare kiyá, yián hétolla faida óibo buli hoiyé de. Cici hoileyó musibot aiyé. Accá, ene, ar mori zargói de hétolla, mani mori zargói, buçor buçor tuñí moriba, ar 20-40 bosór óiye moribar thaim. Óibar nai, dhoraibar nai. Fottí zone endilla, dhoraibar nai. Allah taala bekkúnore hefazot gorouk. Hañsé bicá asó de óile gumra goró goi. Fafor gora, gunar gora ziba asé, iba háli goró goi. Heremot zaiyóre, hala górot zaiyóre maf só goi. Umra sumra goitté, umra goitté beci asan ehón. Beci hálka ebbere, zai mottor gorí dai ebbere 1 gonta 2 gontar modde uggúa umra goró goi. Gunar gattí saf goró goi. Háli goró goi. Hon zani aiyédde bosór ruza lo fone naki abbar no fo, yián Allaye zane. Ósse lo no fo de óile ere zolibo yián. Hétolla ruza yián beci kimoti buli buzi, maincé lak lak tiya hóssa gorer. Tuñí ata hañsá asó de, aijjó thaim o asé, fottí zonotte muddot o asé. Uggúa umra goró, Allah tuáñre guná maf goríbo, guná maf só Allattú, yián sobse fottí zonolla buli. Añálla dua goijjó. Añára ide tuáñralla bekkúnolla dua goijjí. Hás gorí morode, morot ókkol Rohingyar zin zongolor mazé de asé, tuáñralla hotá ókkol Border sóñi gorí, zobin sóñi gorí, meçi sóñi gorí, maa baforé kermos gorá foredde thaimot. Maa bafor kermos no gorí, tuáñralla bóli woton sóñi gorí boi táikke dé, kolmar dawot loiyóre, ítaralla hás gorí dua goríba. Hás gorí dua goríba, Allah, ítarare tui kúlus niyot de. Allah, ítarare tui dil foida gorí de. Allar waste ham goríbolla, cóhidor ham goríbolla, cóhidor ham goríbolla, morile cóhid ó fán, dilor mazé kocmokos no aiyé fán, kaferor muúntu dhor sára tíai táki fare fán, kaferor muúntu Hozorot Umor boni tíai táki fare fán. Allaye héndilla tarare toufik douk. Amin. Hámica dua goríba. Allah, beci dua gorí. Incállah, hailla furu abbar heromot gile ar beci dua gorí taralla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.